Үтүө күнүнэн күндү биһигини көрөр, истэр күндү көрөөччүлэрбитигэр, кэлэн иһэр саҥа дьылынан бар дьоммутугар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Эфирга кэрэ кистэлэҥэ уонна биһиги ыытааччылар Дора Николаева үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Махтал уонна Женя Гоголева. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэрэ кыргыттар, кырдьык даҕаны бу саҥа сылга үктэнэрбит номнуо уон эрэ хонук хаалбыт. Дии? Уже кэлбит аха. 5 минут, 5 минут дии кыргыттар баттахпытыгар бүгүдьүүлээх салааппытын кырбаан ас астаан элэҥнэтэ турар буоллахпыт буоллаҕа дии батта. Оттон эһиэхэ саҥа дьыл салгына кэллэ да? Кэлэн, хаһааҥҥытааҕар даҕаны быйыл эрдэ кэллэ. Кэлбит уже. Саҥа дьыл салгына. Киирбитин кэнниттэн уже баччааҥа диэри баччааҥ дьүүллии сылдьабыт ол саҥа дьылга. Женя эйиэхэ? Эмиэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны эрдэ быйыл кэллэ саҥа дьыл салгына. Олус үчүгэй. Онон бу саҥа сылбыт салгыныгар уйдаран кэрэ кистэлэҥэ биэриибитин саҕалыырбытын көҥүллээ. Үтүө күнүнэн өссө төгүл эфирга кэрэ кистэлэҥэ. Чыры кыргыттар! Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттар кэлбиттэр эһэм. Ол гынан баран мен бастаан этиэхпин баҕарабын. Кырдьык бу Саҥа дьыл. Саҥа дьылга эһиэхэ бу Саҥа дьыл туох ассоциацияны биэрэр? Саҥа дьыл диэн эһиэхэ тугуй? Эһиги тугу кэтэһэҕит Саҥа дьылга? Хас Саҥа дьылга дон ким киһи барыта туох эрэ дьиктини, саҥаны, хайдах эрэ или обары, аха, оҕо сааспытыгар даҕаны төннөр курдукпут дии. Аха, хас сыл аайы. Киһи туора аптааҕы кэтэһэр. Аптааҕы кэтэһэр. Ол гынан баран, Саҥа дьылга биһиги ол аптааҕы, ол дьикти кэрэни кэтэһэн эрэ олорбокко халлаантан түһэрин. Биһиги ол кэрэни бэйэбит оҥоруохтаахпыт, бэйэбит айыахтаахпыт, дьоммутун үөрдүөх тустаахпыт. Ол буоллаҕа дии дьолбут да. Оттон бүгүн, бүгүн биһигини үөрдэ көтүттэ, ыалдьыттыы кэллилэр. Эмиэ бу Инстаграмы толорбут, талааннаах, көхтөөх кыргыттар сюжеты көрөн аһарыахай. Мин эмиэ сасайы саҥаттан Таныллар курдукпун сиридиктан Ан дойду уһуктар иретигин Ан бастаан айырды сананным Ким миигин кытарыллагай Бу уйаҥ туругу үллэстей Маҥан хар кэнниттэн хара бор Көҕөрө тупсарыым кэрэхсэй, Ньургуһун төбөтүн хоҥкутан, Сиккиэртэн долгуйан ыларын, Омуннаах олоҕо кэриэтэ, Бастакы бэлэһэ күүрэрин, Маҥнайгы тапталга билинэн, Мутукча килбиктик тылларын, Үрүҥ күн дэлэгэй уотугар Ким бары дьэкэсэн үөрэри. Дии кыргыттар, киһи хайдара уйадыйан хаалар. Били ити хосторгор устубуттар быһылаах устудьуон кыргыттар бу киһи тэбинэттэн эдэр саан санаан кэлбиттэр. Чыр онон көрсүө хайыҥ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Хотугулуу илин тылларын уонна уонна культураларын институтун устудьуоннара Настасья Колесова, Аина Татаринова уонна Ариадна Потапова. Үтүө күнүнэн кыргыттар. Махтал биһиэхэ кэлбиккитигэр. Махтал ыҥырыгытыгар. Махтал. Наһаа үчүгэй видео. Оттон бу хайдах туох санааттан устубуккутуй ити видеоны? Уопсайгыт иһигэр быһылаахпыта да хоско иһигэр? Хоско бииргэ олоробут. Онтон хоббибыт курдук булар була биһи бары ыллыыбыт. Гитараҕа бары оонньуубут эмиэ. Бары гитараҕа оонньуубут. Онуттан Олорон эрэммит киһи ото киһи буолбатар. Олор чүҥкүйдахпытына иллэҥ бириэмэ көһүннэҕинэ гитарабытын ылабыт даҕаны, билэр ырыаларбытыллан уоскуйабыт, сынньанабыт. Наачы ырыаны им булахпытынан. Ыллыы туой экзаменнэргитин туттара дьаһал. Сессияҕа таһаҕаланна буолуо дии. Саҕаланан. Бүттэ. Намно бүтэн эрэр уже. Намно бүтэн эрэр. Оттон туох хас курска үөрэнэҕитий? Бары бииргэ да дьүөгэлэр Бэһис курстарбыт бииргэ үөрэнэбит. Мин магистранкабын. Магистранка. Иккис курспун. Иккис курс. Ол эрэн биир институтка үөрэммиппит намно бэһис сылбыттан таҕыста. Чөтө бэйэҕэ тускутунан билиһиннэрин хаттан кииннээх хаттан ханнаах буолаҕыт? Чүнаҕалы. Мин Потапова Ариадна диэммин, Дьааҥы Табалааҕыттан сылдьабын. Дьааҥыттан. Дьааҥы Илин кэммэр ырыаннан, гитаранан, спордунан дьарыктанабын. Мин Настасья Колесова диэммин, Томполуһун Килэс Халдьаайы дэриэбинэтиттэн сылдьабын. Мэ олохпор активнай позицияны тутуһабын. Мин Айина Татаринова диэммин Намтан сылдьабын. Нам басын хомустааҕыттан. Ото бары биһи бу биир интерестээх кыргыттарбыт, барыллыыбыт, активнай олоххо тардыһабыт ото уопсайынан. Онтон бэйэбит оннук буолан доҕордоһуубут эмиэ били интэриэһэ биир, оннуктан ханна Толкуйдуур санааларбыт дааны сөп түбэһэр курдуктар. Онтон кыргыттар эстрадаҕа тахсар санааҕыт суохта. Саҥа хэрэй наада буолар. Антон пока тох би курдук ылланна ханнык Биһиги аха биһиги була билим маннык дьэ үөрэхпитин бүтэр бу кыргыттар эмиэ бүтэрэллэр. Мин эмиэ бүтэрэбин бу саҥа олох киэҥ аартыга өссө салгыы аһыллар курдук. Онно туох буоларын ол оччотооҕу быһаарыаҕа. Ата музыка ханнык хайысханы сөбүлээн истэҕитий? Онтон үксүн сахалыы ырыалар истэбит. Маннык мин саха эстрадаттан талаана ырыаларын истэрбин наһаа билибин. Кини ырыаларын ис хоһооно дууһабар хадыра чугастар. Чугастар. Ата бэйэҕит суруйаҕыт дуу ырыа? Хоһоон иин суруйаргыт. Хоһоон суруйан холонон көрөрдөөхпүт. Ырыалардааххыт та уонна ол хоһоонноргутугар? Мелодия бар эрээри киэҥ эйгэҕэ таһаарар эбиппит. Хаһан эрэ иһин биир дьон эстрадаҕа көрөр эбиппит. Аты кыргыттар туох баар диэн талааннаах баҕайы дьоннор көстүбэккэ тахсыбакка улахан сыанаҕа хабакка хаалаллар дии. Ото куолаҕа уох артыыстар. Стадиону стадионуну стадионунан Олимпийский курдук стадиону хомуйаллар. Ол феномена туохха хатары? Ото мин туох дии Холобура киһи бэйэтэ дьулуурдаах буолуохтаах. Онно уллаҕына бу сыанаҕа таххар киһи иһин биир дэгиттэр буолуохтаах буолаа дии. Талаана иһин биир дэгиттэр буолар ол иһин киһи бэйэтэ хайдах хатыырынан төһөнөн били муччалатаха максимально көрдөрөрүнэн бэйэтин чочуйан оҥордоҕуна хайа баҕар киһи баҕалаах ары буоллаххына баҕанаҕыт таҕан диэн курдук буолаа дии. Холобур уонна туох дии. Хотан кола муох тулан холор хамсанан дьону тардар. Туох харизма наада дии. Дьону угуйар эмиэ талаан туспа дии Туспа талаан холобур. Дьон эйигин ыллыыргын истиэн, үҥкүүлүүргүн, хамсанаргын, хайда хаҥараргын Главное куолас диэн ботах диэн. Куолас диэн ботах. Киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Баҕа санаа баар буоллаҕына. Оннук Чэри миэхэ наһаа интэриэһинэй. Устудьуон олоҕо хайдаҕай билигин? О, оттон Уопсай олоҕо-дьаһаҕа. Устудьуон олоҕо көстө оргуйар буллаа. Бу отохолорум мин да, мин хэбэскэ хөйүс оҕото буллаам дии. Эһэ Ленин, барыта сүбэлэһэн, үллэстэн, билигин хайдаҕай? Антон билигин мин санаабар устудьуон киһи олоҕор условия барыта баар дии саныыбын. Олоро сирбиттэн саҕалаан үөрэнэр үөрэхпит кыһата сырдыга, туга уонна устудьуоннуу кэлэн баран бэйэҥ кыаххын арыйар курдуккун. Холора хайа баҕар сиргэ ханнык баара гейха аан аһаҕас, онно эмиэ бу айына питин санаттахха бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Уонна туох дии билигин бэрээдэк олус үһэ турар диэн аргылыы табахтыы сылдьар диэн устудьуон хо Олор киһи уон бииртэн киһи мээн тахсыбаккын четверг аайы привет хоскун кэлэн көрөллөр диэби курдук ыраас барыта барыта Чөл олох маннык нучча таха муодаҕа тренди тренди тенденция В тренде диэбиккэ дылы студенттар хаамай били моданы батыһар моданы көрөр постоянно бу туохха сылдьар тонуска сылдьар оҕолор кинилэри көрөҥҥүн мода туох мода олар кэлбитин көрөҕүн мин нааччыппын бу кыргыттар эмиэ билигин отой наһаа моднайдар плиссировка билигин актуальнай бөҕөтө холобура бу юбка кэппиттэр де өҥнөрө эмиэ билигин актуальнайдар бу охра да туох уонна ол терракот эһи төһө хайдах бу туоххутун моданы маннык нуччалыы таха следи гынаҕытый төһө кэтиигитий төһө тутуһаҕытый тутуһаҕытый Студент биллэн турар хаччыта хаччыта хуох ону хайдах Холобур мин бэйэм буллааны бэйэм ол быһыыбар таһабар хол бэйэм сөбүлээппэр оннаан муода иннибатыспаппыт миэхэ бэйэр бассар холобур өҥүн даҕаны дьүһүнүн даҕаны быһыытын даҕаны оннук талым Аха. Онтон маннык бэйэбит хайда танаһа дьарбытын көрөбүт буллаа дии. Хасыа да утуйан турдубут да бастакы төбүтүгэр көтөн түһэр вопрос. Дьэ бүгүн түбүк этэн барабыт дии. Онно караҕан иһин биир хас биди киһи туспа бэйэтэ стиллаах, туспа бэйэтэ вкустаах булар дии. Ону үһүммүт кэнэ уратылаһар. Ол эрэн иһин биир Тугара булан майгынһар эртэрдээх эмиэ буолан тахсар. Тойхана били устудьуон киһи бир барыта бир дьалхааҥҥа киирэн хаалар дии модаҕа. Онно иһин бир бидилэн таҥаһыгар деталлары тута сылдьар буолар. Наһаа үчүгэй холобура бу эһигини көрө үөрэбин. Били мин ханаабар студияны бары джинсы, футболка, туора кофта кэтэн бара сылдьаллар буо диэн Элегантнайдар. Сүүрбэ биирис үйэ кэрэ куота хайдах буолуохтааҕый? Сүүрбэ биирис үйэ кэрэ куота диэ. Били уопсайынан атын омук, атын дойду биһиэхэ наһаа сабыдыаллыыр дии. Кэнники бириэмэҕэ оттон иһин биир олох хайдан иһэр. Ону ону тэҥэ иһин биир хаалсыбаппыт буоллаа дии. Ол иһин буллаҕына мин санаабар туох саха сахатынан кэрэ диэбит курдук. Кыыс кыыс киһи оттон анала норуот тугар буллаа дии. Оҕо-уруу, дьиэ кэргэн, бэйэттэн бэйэтин кэнтин эбэһээт кимэр хаалларыахтаах буллаа дии. Онтон хин биир сиэри тутуму тутуохха наада. Хин биир саха итэҕэлэ биһи маны испитигэр баар буохтаах. Онтон наһаа атын атын дойдуларга биле холобура туох диэ. Биир эр киһи эр киһилиин дьахтар дьахтардыын диэн иһин билигин иһин баар дии. Ону мин санаабар оттон сахалар бэйэбит ахсааммыт иҥир аҕыйах. Ол иһин маннык өссө хаҥаан өссө элбии туруохпутун. Айылҕа төһө кыах биэрбитинэн. Баҕарабын сөп. Кыдьыгы демографическай балаһыанньабыт устук ти. Бу хас оҕолонуохха нааданы? Минимум үс. Атын кырдьык кэргэн тахыахха сөбүй холобура эһиги бу үөрэххитин билэрдигит, онтон карьераҥ устуоххутун баҕарыаххыт. Онтон мин санаабар сүрбэ биэстэн хойтумуохха наада диэн. Сүрбэ биэс саамай сөптөөх саас диэханыбын дьахтарга. Атына киһи били дьылҕата араас-араас буолаа дии. Ону холоро иһин биир саха эригэр арыы эрдэ дии. Кэргэн тахса холбоһор саас. Онтон били омук иригэр отуттарыттан игин отут игин дьэ туох. Бэйэлэрин араас өттүттэн сайыннаран, тупсаран бараннар. Ол эрэн билигин хамыы ол эмиэ кэлэн Ол эмиэ кэлэн эрэр курдук эди. Оннук курдук. Тастарынтан хаҕалаан өйдөрүгэр санааларыгар. Олорон элбэх күстэбинэ кэлин кыргыттар. Бастан бэйэбин көрүнүөм, бастан бэйэм үөрэниэм, диилэр. Онтон кэргэн диэм курдук. Хал кэлин диэ. Кысты болун ол да бол. Чэһэп кыргыттар хайаатар даҕаны кэпсэтиибитин салгыахпыт сөп. Оттон билигин кылгас рекламаҕа тохтобул биһигини кытта буолун. Өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбитин санатабын, эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ. Сэрэ көрсүөххэйиҥ, биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олороллор, хотугулуу илиҥҥи тылларын уонна культуратын институтун устудьуоннара. Сэрэ кыргыттарыттан бачча кэлбиччэ биһиэхэ ырыата бэлэхтээн уунуоххут буолаарай? Мин эмиэ сасайы саҥаттан, Талылар курдукпун сиририттэн, Ан дойду уһуктар ириэтиин, Ан бастаан айырдыы сананы, Ким миигин кытарыылаһый? Бу уйан туругу үллэстиэ, Маҥан хаар кэнниттэн хара бор, Көҕөрө тупсарын кэрэхсээ, Ньургуһун төбөтүн хоҥкутан, Сиккиэртэн долгуйан ыларын, Омуннаах олоҕо кэриэтэ, Бастакы бэлэһэ күүрэрин, Маҥнайгы тапталга билинэн, Мутукча килбиктик тылларын, Үрүҥ күн дэлэгэй уотугар, Ким бары дьэ тиксэн үөрэрин, Ким миигин кытары ыллаһый, Бу уйан туругу үллэстей, Маҥан хаар кэнниттэн хара бор, Көҕөрө тупсарын кэрэхсэй. Браво! Киир истэ олоруох курдук. Ким ырыата ити? Сарел Петров ырыата. Урут осколар тахпытын истэр этибит. Аа, да? Ону өйдөнөн кэлэн. Ылыргы болоди бирге онна. Бирге ыллаан. Аллаан. Аны Ариадналаах Настя гитаралаах кыргыттар диэн бэйэлэрэ туспа өлөхтөөхтөр. Ол туһунан кэпсээҥҥит Кинилэр эһиги да ол. Аа, мин нар көрөбүн. Аха, мен жөгеллербит, онон бары бииргэ үөрэнэбит. Биир Биир группаҕа. группаҕа. Үөрэнэ дьаҥа тэриллибит. Жөгелилер. Жөгеллербит, уопсайга олорон Түөт кыста. алтыбыт. Бүгүн биир кыспыт кытайтан көтөн кэлэр, онно Үөрэнэр. сабырыктаахпыт киһи. Оннук маннык мероприятияларга эн кыттааччыгыт. Аха, ыллыыбыт. Заказ сен холобур кэллээн баран ыллыыбыт. Баран ыллыыбыт. Онтон бу холобура ыллыыргытыттан ураты үөрэххититтэн ураты бириэмэ булаҥҥыт холобура личный олоххо, тапталга, спортка тугунан дьарыктанаргыт хабилити бириэмэ булаатту. Аты биһи үһүөн сүүрэ таххабыт. Аа, чугасты. Онтон хас биирдии кыыс билигин билигин кэмҥэ тас көрүҥүн, фигуратын көрөнөр дии. Онтон эмиэ хаалсыбаппыт. Онно чөл олоҕу тутуһабыт. Ата Айыына эн бу былырыын быһылааҕыта да Туйаарыма Куо титулун сыппытын быһылаахпыт. 2016 аллаахха. Былырыын. Былырыын Ыһыахха да. Институппут Туйаарыма Куо диэн күрэҕэр кыайан кыайан кыайыылаахтык олорор. Хайдах этэй? Отон наһаа долгутуулаах. Аны мин ол иннинник улахан туохтарга конкурсарга кытталыгетим күрэхтэргэ. Наһаа долгуйбутум. Онуттан наһаа үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Оннуттан бэйэтэ туспа Би бигэ кыттыппыт мин. Мин эмиэ кыттыт. Кыттыспитинэн хомонон кыттар. Ариадна быстыы курска этим. Бастакы курска мен байыны кыттар Мен сылыгар. төрдүс курс этим. Настялыын Настя үһүс. Ото ол тэрээһин кэнниттэн бэйэҕитигэр туох эрэ маннык уларыйыы дуу, бэйэҕэ туох уларыйыы киирбитэ? Мин буллаҕына ол кэнтэн инник конкурсарга кыттар буолбутум. Слет активистов барбытым. Там аны киһи суола арыллар курдук. Ол иһин анна университекка биле ыытыллар тэрээһиҥҥэ эмиэ кыттыбытым, онтон улууспар кыттыбытым иккитээйин диир курдук. Киһиниктерге кыттан баран, хатыр бэйэ бодотун тардынар буолаҕын. Оны дьонтон сынаттан куттаммат Тут били дьон ортотугар тутта хапта сылдьарын да уларыйар курдук болар. Конкурстар, конечно, оннукка тиэрдэр буолуохтара. Ону холобура биле хорот дьоннор хандылар де. Мээнэ индиэн дии. Оннук буота хаа. Хатар биле Сүрэхкиттэн тоқу маргын. Онтон хачы студенты жан барга бартыгар кыттан халыхан аданы кэнки ханырга да. Доҕотторум миин холобур. Доҕот онну көстөрбөттө холобур. Ким чугас доҕотторун көмөлөһөллөр аймахтарын. Онно студенты жан киһи бириэмэтэ дэлбэх. Онно онно кыттара киһи көсүһү бөҕөтө онтон кэнки ханырга шыбай болаччы. Холобура биһи билигин биле эзергел керген оҕон оҕор уһуох пока уһуохтулаа ди. Ол иһин буллаҕан олох. Туох анарыларынан. Атын биир уоллаахыт буолуо дии. Сүрэхпит пока индин. Хо, чэ, оччоҕуна маннык ыйытым. Туох буоллаҕына, һэ? Билигин хас сир аайы иһин биир эр киһи идеала атын дии. Кореяны ылан көрүөххэ. Кореяҕа уолаттара кыргыттарынааҕар бэйэлэринээҕэр бэйэлэринээҕэр көрүнэннэр батта. Ото бу биһи сахабыт уола, сахабыт эр бэрдэ хайдах буолуохтааҕый? Би идеалбыт. Эһи идеалгыт. Мин була Кореяҕа үөрэнэ сылдьыбытым хэп сылаңара. Ону буллаҕына кырдьык биһиги наһаа туохтар олох. Үчүгэйдэр эрээри һэ. Наһаа барытыгар биле условиялар наһаа үчүгэй кинилэр кэннэрэ быстан туран дии. Туох красота диэн өйдөбүлү кинилэр наһаа үөһээ туталлар. Культ. Аха, культ курдук били. Үлэҕэ алларыгар оннооҕор сирэйдэртэн көрүөхтэрин сөп. Холоро өйдөрө таһымнара биир, онтон биирэ кырыһыла, биирэ кырыһыла диэби курдук. Ону онно тэҥнээтэххэ биһи сахабыт уолаттара наһаа Киһи эр киһилэхпин. Былыр былыргыттан даҕаны холобур кэллэҕэ дии. Үлэһит, мындыр толкуйдаах, киэҥ көҕүстээх, саха уола. Булчут. Боростой холобур дии. Биһиги сахабыт сирэ били тымныы тыйыс буллаа дии. Биһи условиябыт чэпчэки буотах буллаа дии. Ол иһин оннукка Бэлэмнэ, дурда хахха. Киһи кэстерини. Онтон иллэн кэмҥитигэр эмиэ бу дьөгүөллэр бары бииргэ сылдьааччыгыт онно манна холобура билигин студенттар клубка ген жылы була онно манна Ой, биһи театрдары онна концертдери керебитин. Театрга былырын сахабы. Хака театр дахты тестипит бола. Ильяны элбик көрбүт. Били ассольга сылдьыппыт. Төлкө ахавлабытым. Төлкө. Оло биһиги ити институппут туох те холобура скидкалаах билеттерин берендер. Оны биһиэхэ били ирденер да курдук билари саха тылын билер. Истиэххэ наһаа үчүгэй биир да премьераны көтүппэт. Культуратын тылын үөртерин сүкүөрін хаджан. Киһи барара бэхэнеспитэ Эн диэн. сүгүрүйээччилэриҥ Ильяна Сүгүрүйэбит. Маңына туһудан билиден кебиэх. Кыргыттар оттон бу туох диэн ыйытых баҕарам. Бир киһиэхэ чувство патриотизма диэн бар дии, нууччалыы эттэххэ. Бу ону үксүтэр туһугар да эһиги тугу баҕарыаххыт этэй? Холоругар мен, мин баҕарабын биһиги бу күннээҕи олохпутугар сахалыы таҥнан биһиэхэ биир баар дии соһуйаллар. Хим бирен халадайгын кэтэн этеребискин кэтэн, жабака кэтэн, килиэ батылаха барбаккын батта. Ону таҕыстаххын би хаарскаҕа түһэрэн ханна бассаабын Японияҕа, Японияҕа кимонону таах кэтэ сылдьаллар, ким да сүөргүтү көрбөт, ким да кырыы хараҕынан көрбөт. Вот эһиэхэ холобуругар итөттүнэн. Кэнники кэмҥэ мин ханаабар саха таҥаһын уонна били холобура повседневный да таҥаска сахалыы стиль били баарын наһаа өрө тутан буолан эрэллэр диэн. Олора сахалыы ти таҥас ол бу итинник фирмалар даҕаны арылыннар бытта. Отон мин ханаабар ити холобура ник били ватсабынан да кэлэр тохтар үчү баай тохтар кэлэр ди холобура ханнык эрэ эбээ билин хаачи маннык сахалыы якутяночка курдук бэргэһэ онно кенте дэрбэ хуор шуба ин ди отон холобура Онно мин ханаабар сахалыы тыыны оҕоҕо кара даҕаттан иҥэриэххэ диэн дьаһаныбын. Онно холора хаамигана эйгэни олохтуохха наада. Холор бартыгар сахалыы буолан баҕарабын. Били өссө быйын кэнники маҕаһыыннар тохтор аттарын сахалыы суруйатыллар, сахалыы биэриилэр тахсаллар, сахалыы саҥалаах ити мультиктар иэн тахалар. Итини наһаа сэргиибин. Инник элбииригэр баҕарабын. Бигэ холобей саха салата боламыт. Олуна өрө тутабыт, онна холоттаргатабыт ди. Оны мин самый хөрүнэ тыл диһаныбын. Холо сыыс тыл туттумах, туттубакка, холо инстаграмга таарабыт ди. Оны сахалыы уруйдаха холобур. Подписчиктер битими бар хахалар ди. Онтоҕо би нуччалыы, нуччалыы хахалыы буккуя буккуя сурья бытый диэ курдук ди. Холор мин нар курук хахалыы уруйабын, хахалыы дьонун тикэстээн иин ди. Холобур дьоннор нуччалыын хаҥаран. Холобур хаха киһитин көрөн туран ди. Күнэ модатай. Онотон кэнники көрөрбүтүнэн сахалыы ааттаах оҕолор наһаа Элбээн. Үксэ биле холобура детсадка ити кыракый алын туох оскуола оҕолор эгин. Үксэ сахалыы ааттаахтар диэ. Учутал буолар хадьар дьоннор практикалына бараммыт журналга ин көрөөччүбүт. Онно мен сахалыы ааттаах оҕолор кыдьык. Онно биле наһаа шүй ааттар диэ. Одун, долун, Эрчим, Кэрэли, Харысхал инден. Саҥа дьылбыт чугаһаата кыргыттар. Кэлэн кэллэ. Кэллэ бу. Үгэстээххит да. Туох үгэстээххитий? Ото Саҥа дьылбыт. биһиги үгэспиттен бырааһынньыктааччыбыт. Ото бырааһынньык Бииргэ көрсөөттуу хаҥа дьылгытын биитер тус туспа. тус туспа. Дойдугутугар Дойдугутугар барар. Дьоммутун кытта. Онутан биһиги бэбитигэр бэлэх-бэлэх тэһэбит. Хас олар бу давно уже икки хыла болла. Онна анык группанан көсөн тохолааччыгын дии. Жеребьевка Жеребьевка. Анык беребит. Он хорогор бэйэн атын бэҕэр түбээн халааччы. Хайакка инде көр күлүөр гыстаах инник сагалаан бараммыт. Ата Ариаднен ыраах дойдута жаанди жаңаттан проеха даҕаныттан бэйбит билэбит. Төһө бараҕан кэлэҕин? Мин бу бес сылы бу сайын болун кыһын болун постоянно барар этим. Э, бар бараҕан дии. Ата бу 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 кыһын барбаппын кораткалау жамын. Хас биирдии киһи бэйэтэ эһээ дьыллаах буоллаҕа дии, Дед Мороз диэбиккэ дылы. Эһиги хаҥа дьылтан тугу кэтэһэҕитий? Элбэҕи буллаа дьиҥэр. Тон главное төрөппүттэрбит здоровый харытыннар. Отонно биһиги билигин түдүтү барытын сатыахпытын хаппылаа дибэбит. Ол иһин буллаан оттон хүрүнэ диэн здоровье. Онна үөрэхпитин айына магистратураны бүтэрэр биһи Этэҥҥэ бүтэрэр. бакалаврбытын бүтэрэр бүтүн этэҥҥэ Салгыы үөрэхпитин боларын дии. түмүктүүр туһугар эмиэ. кыһаллар мүһэлэр буоллахпыт. Айина, Ариадна, Анастасия махтал буоллун биһиэхэ бүгүн маннык истиҥ кэпсэтиини бэлэхтээбиккитигэр эһиэхэ туох баар үчүгэйи ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиэхэ Бары үчүгэйи кытта. Кыргыттар. Баҕа санааҕа барда толу. Тэ күндү көрөөччүлэрбит кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигини кытта буолун. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ. Чэрэ анты билигин кэрэ таһаа рубрикабытыгар киириэххэ. Женя, бэлэммит? Бэлэммит. Ол иннинэ кыракый сюжеты көрөн аһарыаххайын. Бу ийэ буолуу, иллээх дьиэ кэргэн, бу кэрэ көмүс чыычаахтарбытын кытта кыра ситиммит быстыбатын туһугар, бөҕөргүүрүн туһугар биһиги өрүү долгуйабыт ийэлэр. Онон чуолаан балтараатыттан үстэригэр диэри кырачааннарбытын иитии туһунан, дьиэ кэргэн психологын туһунан биһиэхэ билиһиннэрэрин көрөн аһарыхай сюжеттэ. Ийэ уонна оҕо ыккардыгар үс сааһыгар дылы ситимнэрин аһаа күстээх буолар. Ситим диэн өйдөбүлү холобура уобарастаан эттэххэ көстүбэт киин курдук көрдөххө, кини бу киин устун холобура ийэтиттэн тапталын уонна ис туругун, ийэ ис туругун ылынан иҥэринэн улаатар сөп. Бастатан туран оҕо бэйэтэ айылҕатынан сайдыытын өйдөөн көрөн онун холобура бэйэбит урут түспэккэ, хойутаабакка көрөр-истэр, билэр интэриэстэрин боппокко, хаайбакка, кинилэргэ услуобуйа оҥорон, оонньоон, бииргэ кэпсэтэн. Сорох ийэлэр холобура кыһалҕа кыһайан эрдэ үлэлэригэр тахсаллар балтараһаастартан. Ол онно холобура эмиэ иһитэр ылбат. Ол түгэнигэр хотя бы киэһэ утуйалларыгар кинилэр бу сибээстэрин восстановигыныахтаахтар оҕолорун кытары бииргэ сытыһан, кууһан, һыллаан, имэрийэн, остуоруйа кэпсээн. Ити хайаан даҕаны. Ону тыытыма, мээнэ хаҥырыма, мээнэ күлүмэ, мэниктээмэ, улаханнык саҥарыма диэн итинник бобуулары оҕоҕо туох установка курдук хаала хаалалар. Ол иһин оҕо олоҕор эрэ били суоһуур били кутталлаах туохтары эрэ бобуохха наада. Бу саастарыгар саамай үчүгэй метод аралдьытыы, переключение внимания. Аны кыра оҕону холобура бобон туһата суох. Ол иһин кыратык уоскута түһэн баран холобур аралдьытыахха наада. Ийэ оруола оҕотугар таптал биэрэр. Онтон аҕа оруола тас эйгэҕэ таһаарыы буолар. Ол аата кини тас эйгэни кытары ситимниир аҕа оруола. Эдэр ийэлэргэ этиэм этэ, бэйэҕитин таптааҥ, бэйэҕитин харыстааҥ. Билигин биһиэхэ бүгүн көмөлөһө кэллэ София, мин племянницам. Кырачаан көмөлөһөөччү. Көмөлөһөөччүлээхпит. Биһиги бүгүн көрдөрүөхпүт дьиэҕэ дьиэҕэ олорор ийэлэргэ анаан ийэлэр хайдах бириэмэлэрин сөптөөхтүк атаарыахтарын сөбүн. Биһиги кыратык бу манна видео көстөн ааһыаҕа ийэлээх оҕо хайдах дьарыктаныахтарын сөбүн туһунан. Холобура, билигин хорох ийэлэр дьарыктан холобура бу көрөҕүт айылҕаҕа подругалыылар тахсаннар холобура бу арааһынай эрчиллиилэри оҥоруохтарын сөп. Дьиэҕэ бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар, ол быһыгар оҕолорун аралдьыта таарыйа арааһынай билигин холобура интернетка видеолар бааллар, эрчиллиилэр бааллар. Тэбистиҥ оҥорсор. Тэҥҥэ оҥорсоллор. Маны этиэхпин баарабын холобура сорох ийэлэр дьарыктанар кэмнэригэр оҕолоругар этэллэр холобура мэһэйдээмэ, мин дьарыктанабын баран оонньоо, чугаһаама диэбит курдук или бэйэлэрэ туспа дьарыктаналлар. Оннук гыммакка холобура эн оҕоҕун кытта бэйэҥ кыра эрдэҕиттэн дьарыктаннаххына оҕоҕун бэйэҕэр чугастык тутаҕын оҕоҕун кыра эрдэҕиттэн холобура кыра оҕо иһин биир көрөн бартын улаатар буоллаа дии ийэм маннык дьарыктанар холобура бартын ийэтин сылааһын көрөн эмиэ бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн көрөн оннукка талаһар буолар онон холобура туһалаахтык оҕоҕутун кытта бириэмэ атаарыаххытын сөп оҕотун аралдьыта таарыйа бииргэ дьиэҕэ даҕаны холобура бу кыһыҥҥы кэмҥэ сайыҥҥы кэмҥэ айылҕаҕа тахсаҥҥыт холобура дьүөгэҕитин кытта бары семьянан даҕаны үчүгэй баайдык дьарыктаныаххытын сөп бу залга холобура ийэлэри оҕолорун илдьэ сылдьаллар наһаа үчүгэй ону кыра эрдэҕиттэн оҕону үөрэтиэххэ наада Аны биһиги билигин эмиэ кыратык кэрчиллии көрдөрүөхпүт Софушкалыын олоробут. Бастыгар чилибит бу биһиги бөтөхпүтүгэр икры нууччалыыттаххына. Телевизор ньиэр олорон эрэҥҥин холобура оҕоҕун арадьыта көтөҕөн олороҕун тобуккар уонна атаххын эрэ көтөҕөҕүн. Үс секунда тутаҕын төттөрү түһэрдин. Туттун түһэрдин. Холобура маннык сүүрбэтэ гынан бытааннык пауза дии үөһээ тутан баран кэлэр сүүрбэни түргэнник Атах бөтөҕөтө Атах бөтөҕөтө сайдар. Олус туһалаах эрчиллии. Эбэтэр оннук же оҕоҕун көтөҕөн тураҥҥын оҥоруоххун сөп. Бу телевизор көрө көрөҕүн. Ыйааһын оннугар оҕоҕун көтөҕөн, оҕоҕун арыдьытаҕын, бириэмэни туһалаахтык атаараҕын. Уонна онтон хаамай биллэр упражнение приседания. Штангалаах оҥорооччубут биһи саалга оонтуор биһи бүгүн оҕобутун көтөҕөбүт. Онно бу приседайдыыбыт. Сүүрбэтэ. Өрө тыынабыт, көтө. Бииргэ бириэмэбитин туһалаахтык атаарабыт. Эбэтэр бу эмиэ атахпытын өрө көнөтүк тутабыт, оҕобутун түһэрэбит, таҕыстыбыт, эмиэ атахпытын эрчиһэбит. И бу оҕобутун наар көтөҕө сылдьан аны маны гыннахпытына илиибит тахайдар, ийэлэр билэллэрэ буолуо. Выпады диэн баар, бу олордубут, атахпытын кэннибитигэр илдьэбит. Оҕобутун көтөҕөбүт. Уонна дьиэҕэ удобнай таҥастаах ордук үчүгэй буолуоҕа. Устан Олоробут. Тахан соопушка. Түһэбит. Оннук курдук. Эбэтэр бу иннин диэки хардыылар бааллар. Хардыы оҥоробут, уларытабыт. Хардыы оҥоробут, өрө тыынабыт, уларытабыт. Эдэр ийэлэргэ олох бэттээхэй баҕайы дии. Бэттээхэй ыраахына эрчиллии киһи олус барытын ылайар. Холобура, сорох ийэлэр залга баран специально дьарыктанар кыахтара суох буоллаҕына, оҕолорун кимниин дааны хаалларар кыахтара суох буоллаҕына, инник эрчиллиэхтэрин сөп. Эбэтэр бу илиибитигэр олорон эрэммит оҕобутун өрө көтөҕөбүт, хоп, төттөрү уурабыт. Хоп, Манна биһи илиибит санныбыт барыта үлэлиир. Хоп, хоп. Аны курдук эрчиллиэхпитин сөп. Ийэлэргэ ийэлэр хатылыахтара сөп Инстаграмҥа видео бөҕө баар, Ютубка видео бөҕө баар. Ол курдук. Бүгүн олус бэттээхэй Чэ билигин Дорабытыгар көһүөххэ. Бүгүн тугу көрдөрөмүй? Маанымсыйыахха. Маанымсыйыаххайын. Чэрэ, манымсыйыққа, Дора, бүгүн тугу бэлэмнээтиҥ? Бүгүн буоллаана мин обычно били кыргыттар, чөчүлэр бырааһынньыкты бараары туран платьетын наша диккетте, онтон буолана туох эрэ тиийбэт. Аксессуар. Тиийбэт, төбөтүгэр тиийбэт ту, моонньутар тиийбэт ту. Онно хэп холобура мин подручный били маннык баар хэкэддэртэн бу елочный, например, бу бу елочный игрушка оонньууртан, елка оонньууруттан абадо оҥорбутум бу оҕобор. Бу бараары туран төрөөбүт күнү бараары тураммын, потому что тур төбөтүгэр тохто суох этэ, Тохто корона да суох, аны маҕаһыыҥҥа успейдаан тиийбэтим. Аны бу обычно елочный эн кэтэн көрө. Эн горохпун дейхан хаалсыт. Барыта горох болон баран үөһэ Аха, не нарядыгар отой үчүбэт баста. Биллибэт да, елка шариктары болалары. Вообще биллибэт. Ханнык жахалабара бана бу наха шуян гелочек бар ди. Та бана бу ободок бар. Бу ободокка маны ламын буона эриэн биһиэххин сөп холобура маннык. Бу кеттин холобура бу Индиана Индиана Бу маннык. Бу маннык. Маны буона проволоканан обычно маннык иҥнэрээччим бу. Это бу аксессуар холобура хара платина кытары манылан кеттин те барда. Хеп инник же холобура бу бу маннык маскалар баалар бу игрушки. Бу туох елка оонньуудара барда. Аха ыллыҥ, эбэтэр маны буона заколка иилиэххэ хэп, эбэтэр бу манна мен проволоканы мин иилэн билиэм. Бэттээх идея патари. Хэп уонна булана бу бар. Бу холобура дьиэҕэ дьиэ дьиэҕэ дьоннорун истэригэр баһаҥа дьыллыр буоллаххына дьоннор били рождественский хибитер иҥгитэллэргэ билигин оннук түмсэллэргэ ону бу манна буоллана көр бу маннык гынан бараҥҥын хибитирэҕин кэтэҕин маннык гынан баран иинэн биһаан буолду Мен эми тукуйдуум. Мен копта көрбүтүм. Аспыкка маҕаҥа дьамын. Мен мантаҕа өссө улахан. Куоба маны иилинэ бар. Хата манны иилиммит. Нафиг дии. Батта олох. Маннык бу бу маҕаһыыҥҥа атыланаллар кыра баҕайы маннык мягкая игрушкалар буолла дии. Ону ылаҥҥын холобура төбөҕөр ылаҥҥын иинэн биһиэххин сөп. Билигин мин аа дьоҥоруоҕум. Хаантын эйиэхэ төбөҕөр кэтэрдиэхпит буолла дии. Холобура бу миэхэ маннык специальный боробулуохалаахпын. Кии күнээкичик уларытыан септи елкатыттан тула тура тура манна. Чэпчэки яһыннаахтар билиҥҥин барда бу пластмассар дии бу. Бу буона пенопласт там Онтон өссө пластмассовай оонньуулар бааллар. Аха. Чэпчэки ону ободоккалан ииллиҥ уонна холобура манна кусачкара наада туттар. Кыстын. Бу холобура уонна куобахпын. Бу материал булла дии куобахпын ыллым бу. Ханан олордуохпун баҕарабын. Онон маннык ыллым. Бу ободокпар ыллым. Оны маннык олордорбор. Главное, Просто лан эрийэн кэбиһэ. Просто лан эрийэн биһэ. Кролика. Кокушка Оны любой холобура оонньууру ылаҥҥын иилэххин сөп. Ди бэйэҥ хөбүлүү көрбүккүн. Сэрэ билин хайдах көстөр эбитий көрүөхпүт. Тохтоо билин. Хата ыт сыла диэн бу атлаһан баран ыт ылан олордон кэбиһэҕин да? Ыттар ылаҥҥын иилиниэххин сөп. Ону паны тематическая фотосессия ничего битте. Ага, уонна дел табаарыстаргын кытары били в гости бардахытына Ону туот Женя кэтэрдиэххэ быһырыыга. Маннык. Маннык арыйбаннык үйээн. Ох ты. Маннык олорбун эбиэн Нэ билээскини? Бу мантыкаттан икки иртэн туттар. Икки иртэн туттар наада эбит аха бу кулгааҕыттан дии. Илиититтэн туттардын, мантан онно маннык. Чөйдө? Ижи картска чөйдө чөй бай. Любой бантик. Быйыл хаҥа дьылгын инди көрсөрөбүккүн. Мына ыт кэтэрден кэбиһэрэбиккин, аха. Ди, кычыкты. Кылабачыа дьэр золотистый былааччы кытаан көмүс. Бараары туран холобары ыксаатаххытына Киһи туга даана хайыр хоох боллаҕына. Билин тематическай эйигин биэчэрдэр буолаллар дии. Онно еген Баттаах маннык оҥостуохха сөп эбит. Хөр. Чэрэ. Аха. Онно буоллаана, ото элбэх бу. Холобура бу маннык эмиэ тисма бөтө хаалбыт холобура бу миэхэ туохтарбыттан да. Аны эмиэ эмиэ ханнык тематическай ханды вечерний платьяҕа маннык ылаҥын баанын истэххинэ. Мана тугунан туттарамын? Маны буна ленточкаҕа невидимканы туттарыаххын сөп. Эбэтэр ленточкаҕа. Ободокка да туттарыахха боло деми. Бу. Чокер. Чокер курдук аһаманнык. Эбэтэр мантан биир элемент ылаҕын уонна ленточка атласта ленточка аҕалан баайан истэххинэ бэйэтэ стильнэй баҕайы аксессуар буолан хаалар. Бэттээхэй идеябит хайаан даҕаны туттар туһанар эбиппит. Биһиги бу Көрөҕүт дуо, хайдах курдук үчүгэй, Көрөбүт. дьэрэкээн иһиттэр тураллар эбит. Бакаалы. Бу арааһынай хаҥа дьылы көрсөргө остуолгутун тугунан киэргэтэргитин билбэт буоллаххытына, бу хосмаркетка маны барытын булуоххутун сөп. Арааһынай дьэрэкээн стаканнар, арааһынай утахтар бакааллара, иһиттэр, киэргэтиилэри бу барытын хосмаркет маҕаһыынтан булуоххутун сөп. Көрөргүт курдук наһаа кыраһыабай, барыта наһаа үчүгэй. Холобура, остуолгутун билин остуоллары арааһынайдаан киэргэтэллэр, арааһынай стиллээх гынан, онно хөп түбэһэҥҥит холобура на любой вкус и выбор диэбиккэ дылы барытын булуоххутун сөп. Олус үчүгэй бэлэх буолуо дии. Наһаа эбэтэр бэлэх. Тугу бэлэхтииргитин билбэт буллаххытына любой семьяҕа биэриэххитин сөп. Хөп, чэ билигин кылгас рекламаҕа тохтобул биһигини кытта буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эфиргэ кэрэ кистэлэҥҥэ. Куобахпыт бэлэм. Бэлэм. Номнуо миэстэтин оннун булан олорор эбит буолбут. Өйдөн ааларар да. Эбинэн ахан олорор. Өйдөн ааларар. Чэ, билигин санаабын өйдөөрүү рубрикабытыгар киириэххэ. Бүгүҥҥү рубрикабыт ыалдьытта ким буолуой? Бу күннэргэ улахан экраҥҥа премьерата сүрэхтэниитэ буолаары турар «Елки новые, елки 6». Дьэрэ, онно кыттыбыт, оонньообут артыыс, Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыһа Геннадий Турантаев кэлэн олорор. Дорообо, Гена. Дорооболорун. Дорообо. Хайа? Хайда? Бырастыгынан бу бүтүмниэммин, оччотоо форма аадьабын. Анан күндү көрөөччүлэр бар алыгынан диэхпин баҕарабын. Баһыыба маннык ыадьаһа биһиэхэ кэлбиккэр хата төттөрүтүн бырастыыгын да буоллар. Чуттан Гена бу премьераҕа сырыттыҥ дии Москваҕа. Премьера хайдах ааста? Ким сырытта? Премьера долгутуулаах баайда. Бастаан тиийбиппитигэр бии маннык хоско дьэ киирэн барбытым мунньан аастылар дьонно Киркоровтан хаалаан. Реальный пацаны, те Богданов тен ол барды. Ол киһиэхэ тиийэ бары звезда этэ. Маша мына олох иккен долгуйан мундукка миллиалым отурдум. Тон үһэ мындык жөннө чахааска түстүү хаyaаты бит бетер бәтэ. Онда күрәгә дөркәлә болар. Көттөрөр билиннәре. Долгуян де. Ол ким режиссер Жора Крыжовников эме. Оттон дөбө бастан билиннәделәр хаятылар деген. Оттон мете ол артистларга төһүрүң он алтыспатах буллаан батта атын биле алта новеллалаах киинеде. Оны миигетте алтыспыт тустуна сиэри тустубуттара. Оттон Лухуун бая залга Октябрьский кинотеатрга болта антон киинэ кэннэ буллаҕына дьэ оттон оньооппу хөбүлээбиттэр буолаах көрөөччүлэр. Ама хөбүлээбит. Тахпын өөр баҕайы чаас курдук дьэ олох ыыппаккалар дөбө хааска түһэ хайаан дьэ дөбө долгуйа аллым үөрэ аллым туонда кэлэ аллам Атын Геннадий хайдах кастинг ааспыккытын? Геннадий кастинг диэн өрдөөҕүтэ 2 сыллаахха Бекмамбетовка реклама олла диэбитим. Альфа-банк типа чукчаны нью Өйдүүбүн. Араска онтон ол картотекаттан ылбыттара буолуо хайдах. А, бэлэр. Былырын короче эти тиксиге услуга диэппит. Ол бары миннери биттера. Э, онно хырыттаккына этери биттер. А, ты билеме запись оҥороммун ытаабыспытым. Бар каяктар ол диана. Темиске ба тиксиге тахпына хата хебэс бар буола. Утюрдили диэбиттер оттон. Кингеллен баран уһулла кэлбитим. Төһө уһуллулары анна? Барабар икки бир неделя кутук уһуллубуту. Онтон споры бар төрт күндө кыстым. Ата Тимур Бекмамбетовы кытары эн өссө эрдэ билистаан ди. А, то килеге ол Бекмамбетов урут детагата били на реклама рустар это Альфа Бан тибли художественный токуттук били Эвелина Белена стайын. Ага. Чолго студентный демон. Ну хулаан бутум. Гонорар еще байта чолго. Разве аяктаны музыкальный центрин бутум бутта. Лугом бай. Вот. Онтон Ата биле эте эппите баттайыха. Это было Москва хаалын. Олаган эсен. Инна каас курскуны? Иккис курс этебин. Иккис курс көйнө хадябыт. Э, хатта хаалык бу бия контракт таак, үс сыл контракт таак инди. О, я много потеряешь, имя это будет. А то билин хал диэбэтлэр да. Э, то ырыктыр вот. Хатта хаалык бу. Ипотекалаах бу. Ипотекалаах. Ото төһө туох уратылаахтарый? Эн бу Тайна Чингисхана да Андрей Исаевич Борисов кинетигер уһуллар ди. Онно Хираюки Тагава. Оньообуккут ти бирге үлээбиккит ти. Оттон ол ол ағана Тагаватын жака гөлүбүскө яттыс була. Өйдүүбүн билен соҕун мактайын кепсээбикин. Оны бассыда олугар белемнен эребит тиэбите. Били бастан каддар эти кине докону кухам бар дакы. Ана кухаган туору. Ата добря ким бар же. Өттө. Хомин алтыс Мотор камера толук. Мулалар дед. Кире Отону боростой ба диэбитин киһи быгытынан аха. Киһи быгытынан шо шо бадык. Бара миси это кепсеттаккын. Шо бадык кепсетери деди. Оны биле английский деши билбеп боломутча. Илья Илья атах көмөтүнен. Оттон барын дискотекалан турдаах бу деген. Ото бу артистар Россия артистара хайдахтары? Россия артистарыттан Бирин тутан кепсеттакка дейин ди. Оттон а. Сүстерер сулустара ен хуакта. Это видите, но или хайда ол сэмиде ол минге то түллеспет ол ким Крыжовников Снегурочка няпкыс. Шөй басы надо қылы екен репетициялерин боллақ бітті. Онна Влад Тирон ден эме быйыл шепкем бит ол эме минге тоғылды да. Ол келін қайда шөй баты чоқаса халды бит сбратовались кудду. Это премьера ден та телепемитин берсе каян тонна. Тона аннара ким нә тоғылды да боллан мен урган наyan катара. А так ол премьера урган бәтера бар та. Бә бәйте бар. Светлаковтан гей фоктар та. Вот. Гена. Ханы королу оньоң эте. Инда. Ту берелер нә булла. Вот и бит баганалах батта. Багахана же, о багахана больно булла. Бары мына не хумар. Аньон барды дейинде. О, тоҕон дени ыйттыбыны диэри Гена. Щепкиҥҥэ үөрэнэ сылдьан бастакы курска барабыайы көрдөрбүтэ. Онон биирдэ этэн турардааххын дии. Мен Ромеону оонньуом этэ дии. Билигин хайдаҕай? Ото барабай диэн туох буллаҕа дии. Били өйдүүгүн биһиэхэ тиийбиппинэн тугу биэрбиттэр кыыллары хас биирдии артыыс маннык кыыллары көрдөрүөхтээххит Аны буллаҕына зоопарка тиийбиппит бары бары үллэстээн ааспыттар эмиэ биирдэ кыл тиксибэтэ. Онон ыскымайка ордох чохбокко бары бой дьарытан. Семечканы хатар буллаам. Дьону икки ый курдук бары бойбунан балтыһан дьэн шөпөтүн оҥорбутум дигинэ. Ону учууталым кэлэн баран Конечно, шүдді оңбукка дәрәгін киһи бәйтер хөптүбэхтээх. Кыылы оҥоруохтаах диэн потому амплуа диэн. Фактура диэн. Фактура диэн. Хайа тахтара диэн. Эй дип була. Хороор били кыдьык артыыска ис туруга уонна бу тас көрүҥ кытта хөптүбэспэт буолар дии. Ону баҕараҕын ол гынан баран эйэхоннуу биэрбэттэр диэн курдук. Биһиги абытыгар оҕолор наһаа тардыһаллар. Эйин наһаа сөбүлүүллэр дии. Начаас уопсай тыл булар. Оҕолору кытта. Эн ханнык мультигы сөбүлүүгүнүй? Мультик да. Мультик элбэх буолла. Урукку мультиктары сөбүлүүбүн. Өрүннээн ити. Точуолаан ханнык эрэ. Дисней ити Король Лев иним Ну погоди, Том и Джерри инниктери. Кыспынан наар не мультиктары көрөбүт. Көрсөҕүн тэҥҥэ олорор. Том и Джерри кытта аллах киэн алласта алласта көрөбүт. Кыыдаана аҕыһа болла дии. Аҕыһа болла. Туох, дьэ бэйэҥ тускунан кэпсээрий бу күндү көрөөччүлэрбит һин биир эн тус олоҕун, кэргэниҥ, сүрэҕин аҥарын билиэхтэрин баҕараллар. Тимир кэргэним аата Мария Васильевна Турантаева диэн Олоҥхо театрын зам директорын үлэлиир. Оҕото кыстаахпын, аҕас саастаах Кыдаана дьэ. Ньоо түкэ кыстаах. Ийэм аҕам Марина Николаевна, Николай Лаврентьевичтар. Вот. Гена бэйэтэ охчут. Мин бэйэм буллаҕына Чурапчытааҕы спорт школаны үөрэнэн бүтэрбитим. Охсалаатыгар Павел Михайлович Стасовка уонна Тамара Спирдиновна. Снайпер бэрдэ буолла. Оттон эмискэ баайы спорт школаттан культура эйгэтигэр бараабытым. Онно чуолаан завуһум Любовь Тимофеевна Егорова көмөлөспүтэ. Маннык курдук дьон маннык туораттан көрөн билэллэр буолла. Билэллэр бу. Чэ, хайдах да спортсмен буолбакка мыһылаах. Гена, бачча кэлбит киһини биһиги мүчү туппаппыт. Оруобуна этэн көрө иликпит, конечно, ол тугу. Елки дии. Онно эн тугу ньаабытыҥ батта. Ити Дед Морозтан ахан кэтэһэр этиҥ дии. Аны эйиэхэ бие биһиги бэлэмнээтибит. О! Сойма, на. Бэргэһэ уонна аамын О, Дед Мороз буолаҕын эн. Остам. Дед Мороз оруолугар туругар киирэ оҕус. Хатыгы хотону. Уонна биһи бэйэбит да билбэппит чуолаан манна туох сытарын. Э? Дед Мороз туох ылар биһиэхэ? Бары бэлэх кэтэһэбит киниттэн. Онон эми билбэххин. Ону дьэ ороон таһаара-таһаара биһиэхэ бу бэлэхтэри ааттаан, суоллаан, туохха туһалааҕын биллэрэн биһиэхэ бэлэхтэ. Бэйэҥ ол ситуацияттан тахсаҥын. Чэ, Кимтэн саҕалыыгын бэйэҥ билэҕин. Көрбөккө буолабын да. Мороз! Подарки. Қой. Эй, бу билит туох дии. Тугуйти. Корсет буолаахпатта. Тетем бу корсети буллаҕына бэлэхтиэм этэ. Тиэхэ булла. Махтал! Таалиялаах буолар. Таалиялаах буолар бар. Хэп, чэри бириэмэбит ыгым. Бэлэхпит элбэх. Так, бу буллаҕына шөбө чукку. Шөбө шөбө ятахтаах кыз кэйэхэ беребит. Полтора минута қалды. Ой. Ой. Онно молоток. Еттен бу Ити туохха? Үрдээх истэнэр ин кыс быһалаах батта дьэ. Уһунар ин быһалаах. Ол эйиэхэ бу молоток. Онно бу тугара. Быһыта быһала. Туора икки бэлэхтинэн хаалла дии. Онно онно. Туора баара. Туох баары? Туй бу. Ээ, били туох дии? Сексуальный. Носочки. Ээ, оннук эбит. Чэ, буну Лиана берек бу. Ити корсекин көдөрөттөн кэтээр хепте. Онно бу, онно бу сүрэх формата эйиэхэ берекке. Бахыба. Күүстээх сэргэх сийээһин буолла дии. Баһыыба гиэн эйиэхэ. Отон онно барыахпыт этэ эйиэхэ дии кыргыттар. Бу киинэбит киинэбитин бүгүн бүгүн премьерата. Сетиспитинэн көрө барыахпыт бүгүн премьерата эйиэхэ өссө да ситиһиилэри дириҥ ис хоһоонноох ороллары. Чонон Дьиэ кэргэҥҥэр дьолу күндү саргыны. бастыгылаах хаха ремолохтоохторо бүгүҥҥүттэн аҕалаан ити киинэ российский прокатка таххар. Шө байдык хаҥа жылы настроениетин хаҥа жылы настроение көтөҕө таарыйа елки шесть сылдьыгытыгар ыҥырабыт. Аныгы эфиргэ көрсөххө диэри.